Bienvenue encore une fois dans notre émission Apprenons nos langues. Kobi Solia est al Aujourd'hui, nous allons continuer encore. Nous sommes en train d'évoluer avec notre syllabaire. Et je pense que maintenant, nous pouvons lire correctement les textes. Aujourd'hui, nous allons voir l'histoire du papayer. Pourquoi le kabyè appelle le papayer Samloye? Le nom du papayer en kabyè, c'est Samloye. Pourquoi ce nom? Quelle est l'origine même du papayer? Alors, continuons dans notre émission pour découvrir cela dans notre lecture d'aujourd'hui. Merci beaucoup. Et avant d'entamer la lecture, découvrons un peu les cultures de chez nous. Merci beaucoup pour votre patience. Comme je l'avais dit au début, le titre aujourd'hui c'est Sam Loye, qui est le papaye. Continuons maintenant. Kobia, tekalele. Sam Loye. Sama ne eja. Potoki tono. Pedem to nasi. Ndende to ule. Naka konawe Sam Loye. Petemale sama posi eja tom ne ele echosi ja e plabe esima paya poduwei titowe yose Sam Loye mambia loye nadrie kewe ne pucho Paya dine se Sam Loye. E manawa bebe we kete kete to anasaiwa komale paya wese samasi mba konana loye nde mbu Paya de se sama se loye. Ya Sam Loye. Ja maniwale. Nyanam tomiye. To kobi solia. Ela vale. To kobi solia. Non. Tekale ne telesen anse konangda. Pesan kobi mbane paba eno. Kabia pewe pekpelko kabia kekpelko ketete sundwe puhun panendo teteketa kena koyodo. Samane eja potoki tono. Sama et son papa ont mangé le repas. Pedemi tonasi ndende toole naka konwe Sam Loye. Après avoir mangé de différentes nourritures, Nakal les a amenés Sam Loye, qu'on appelle le papaye. Pedemale sama pose eja tom ne ele chosi. Quand ils ont fini, Sama a posé des questions à son papa et il a répondu. Tcha et Sama a appelé son papa Tcha et le papa a répondu. La question suit maintenant. Pilabe esema paya potuwe titowa yosi Sam Loye. Comment ça s'est passé et on appelle la chose qu'on a mangée là que Sam Loye, c'est-à-dire papaye. Voilà. Mambia Loye nadrie kewe ne pucho paya tene c'est Sam Loye. Mon enfant, il y avait déjà un Loye avant qu'on appelle celui-ci Sam Loye. Ah, Manawa. Bébé wɛ kɛtɛ kɛtɛ. Ah, je vois. Leurs graines sont petits petits. Do Anasaiwa Komale. Quand les Blancs étaient venus, Anasai, c'est les Blancs. Payawe, c'est Samasi. On les appelait Samasi. Mbakonina Loye Nde. C'est eux qui ont amené ce Loye. Mbou c'est Samasi Loye. C'est pourquoi on appelle ça Loye des Samasi. Samasi Loye. Il y a Sam Loye ou bien Sam Loye. Tcha Maniwale. Tcha, j'ai compris ça. Nyanam Tomie. Merci beaucoup pour le travail. Kobi Solia est la balle. Chers auditeurs, merci beaucoup pour votre confiance. Et je rappelle encore, toi qui ne t'es pas encore abonné rapidement, vas-y, tu cliques en bas, tu t'abonnes, tu likes, tu partages également pour l'avancement de notre travail. Merci beaucoup et à la prochaine.